TIPRA idol ni Naharmung abono Tamo bagai overhai kaisa platform snamjaka tamni bagai TIPRA idol season 1 2023 snamjaka aboni Naharmung Tamo bahai Tamo wan sukjagai oborok snamjaka ba khlaijaka abono tei kok sana bagai sini buskango ang nungoi nahanai sini borom ganang sini CEM Purna Chandra Jamatia no sini buskango tai singno kok thaija thaini o TIPRA idol ni Naharmung no Tamo wan sugai snamjaka ba khlaijaka abno tei kok sana bagai ang koinai sini sarno sini dangso phai singno thaija thaini kok sai khnar na bagai jotono sari kaham tini chini contestant rogno resamani khanawi mane ang saksa ko asok matong ang tini hajura singar khangke obus kangor resawi bino khanaroi ma khamang hanai puila oborong hamjang ma yapar joto all contestant no tini chini TIPRA idol ni Naharmung puila o chung wan chugui maya je chini TIPRA sarok bo asuk kami bisingo kurung tongbo chini or jaga chin judges rok tongbo joto singer nini Padma Shri award dog mai phajak asuk kurung chini chart rok tong o jaga judges ngui singer ngui sung agi ready ro khna lai chini madam torwal ar Sakha hangke dipor mai chani nai tong mani pojonto sung batha gui ma khnaw hangke tini chini madam torwal hai kamio kubang ma tong othoso sung borong no siniwi maya identify khai maya ge chung nayo chini TIPRA idol chini Maharajani guidance by chini concern CEM ni Sakharmung by sung TIPRA idol khailene hini wan chokha wan chok mani yagulo chung suruwa not ni simi chen lai khakam chonpor ni simi tolawo comment kawang ma nokha edisiwo rang kerei phu paharo tuimanong ya lama kerei TIPRA idol hin resalai tongo tong tholai tongo chung comment nogo nayi por lai ma tong borok rok ni mane comment mane chini TIPRA idol khaimani ba busung negative ngai kha saimalia chin bu khawo question 5 phya basung positively now je TIPRA idol ni bising tei chini TIPRA sani resanai kurung rok no sung nai tugui kare nai hanoi tini da apply hai chini da orun hai chini madam torobala hai chini char hemonto Jamatia songhai borok tini Rahel koloi chini kha Sarati koloi chini kha Priya Jamatia chini kha agisa busini ke busini ya tini thang hangke joto TIPRA idol contestant at least tini top 5 ngya phone joto nu saimana je TIPRA idol contestant phona chini kamini chini amchaini chini elakani tini mamita thang hangke mandiyo sajane omo chini TIPRA idol contestant ngke busuk kurung rok no sung karewi tobokha tini nukha chini film director tini Sakha openly jotoni biskang Sakha bone film wo nene singer nana ni bagai oma hai opportunity phai thangkha chini orani contestant ni bisingo je boro wan choi maya je boro live ang bu singer ngui chini dak apply chong hai chini madam torobala chong hai tebu da jointo chong hai ngui phainai hni boro wan chong maya অথচ তিনি অপরচুনিটি মাখা চিনি TIPRA idol ni bisingti जों बरो no opportunity ronai platform ronai hnoi chini edicini chimbe chung wan chui tongu boro no chung chini singer rock chini senior singer senior artist rock musician rock no tui chung kaisa weekly event bu khaine hnoi tongu chini khumlung park go weekly event khayo chung chini singer rock no lamsam chung boro no order khaine resa ronai nge chini TIPRA idol ni bisingo bu phaine boro no busung opportunity ronai
boskango sung toma khaima chini contestant tongnai rokno boni bangai bosung chalai dong ge ang asa khaibo chini contestant rok jotono tini oro top 5 dul jagya ba finalist sogya ba final nini o scooty maya phano at least borok no tabo beisini kha Tring festival ungthung kabangma event nogo borok no tabo gri hobai nei chini singa oro contestant no hne ge chung omono khatongo je chini korong rok tini chini jakha chung borok no chini roi makha chini senior artist rok pojonto tabo bumung dada khe khubui nung phona haike oro samani teksa correction khaidi omhai khaidi chung tini sajagoi belai khusi kha haisi asuk chini mane chung borok hai borok ni mokolo nirok no nugroi ro mani omasung belai khatongo haisi ge haini hai ang hamjangmaya farphibu chini joto contestant rok no bkhata thidi nironi future onek kahamungnai jarkhe wan chogoi teibo performance kaham khaidi je top 5 rogo klainai borok bahaino final thangoi jate teibo performance kaham khaina tei bono wan chogdi chini judges rok bo sakha sebano narei joto si ekoi asuk korung sebano khibinai omahai obostha ngoi thangka ge haini hai jotono hamjangmaya faru khulumkha